Kwasekuqalekeni uThixo eyona nto wayifuna nje enhlizweni yakhe ukuthi abe nobuhlobo kunye nawe, abe nobuhlobo kunye nomuntu ngamanye amagama. So eyona nto ke emcaphukisayo ke umtyholi lona ukuthi abone umuntu enobuhlobo kunye noThixo. Now he's busy trying by all means ukuthi kungabikho namnye umzalwane ozothandaza okanye ncokole noThixo okanye abe nobuhlobo kunye noThixo. Namhlanje sibona abazalwane abaninzi ke mntakabawo babele umthandazo wes umthandazo wasengotsini, and loo nto leyo ibonakala ke ngoxa sasifika ezinkonzweni ufumanisa ukuthi kusakuthandaza, xa sekuthandaza uqalisa nje ukuthandaza wala ube sekugqityiwe ukuthandaza. Hayibo Nkosi yami, sekugqityiwe ukuthandaza okanye ubone kakhulu omnye ethandaza kakhulu ubona hey kodwa lona umthandazo endiwuvayo apho lo mzalwane hayi ngomthandazo wamntu ogcweliswe ngumthandazo lo, ngumthandazo oqwetywa ngoku apha enkonzweni. Lo mntu uzophinda athandaza xa iphinda wabuya wezenkonzweni again. Akanalo ixesha lo mntu lokuthandaza, ezithandazela eyedwa, and futhi uSathane usigcina apho kuloo ndawo leyo ke mntakabawo ekuthini sibe kuloo level injalo ba ungabikho mntu ozothandaza ngoba amandla umthandazo. Once waqalisa nje ukuthandaza kuba nento ezenzekayo kwilizwe lakwamoya, kuba nee-disturbances ezenzekayo kwilizwe lakwaSathane okanye kwilizwe lobumnyama. So now usigcine ke nguSathane ku-level number 1. Amen. Ndingatsho ngolo hlobo ndithi umthandazo lo une-levels mos. Kukhona u-level 0 whereby umzalwane engaqali kwa uthandaza ke ngoku, akaqalisi kwa yena, akayenzi kwa into ekuthiwa ngumthandazo. So kuloo level leyo uSathane akubeke kuyo uba ngumzalwane obandayo, uba nee-verses futhi zakudala ngoba usayifunda iBhayibhile, ngoba xa ungathandazi nokufunda kwakho iBhayibhile uya-affecteka. Noba uyayifunda iBhayibhile okanye ufumanisa ukuthi lo mzalwane uyayifunda yini iBhayibhile okanye uyayikota ilizwi, but eli lizwi alikotayo alinamandla. Noba ishumayela okanye ethetha lo mntu lo, le nto ayithethayo iyavakala yona but ayinamandla, ayinayo laa nto ipha ngasemva liphusha lo mthandazo okanye le nto ephusha eli lizwi eli lakhe alishumayelayo lo mzalwane, just because kunqabe amandla omthandazo kunye nokuzila ukudla. But ke silapha ke ngoku emthandazweni kune-levels okanye kunezitages ke zomthandazo ndizakubonisa zona egameni likaYesu Kristu waseNazaretha ngaleli xesha. So ku-level 0 kulapho ungena kwamthandazo, ubelwe nje umthandazo. So kufuneka woyisile amadimoni othile okanye ihlobo lithile lamadimoni ukuze ugqobhozele ukwazi ukuthi ufikelele kwi-level elandelayo, which is level number 1 leyo okanye ngu-stage number 1. U-stage number 1 ke ngoku Nkosi yam Jesu kulapho ke ngoku uba uthi xa ufuna ungena uthi ucinga ngokuthandaza, uma ingcwele axelela xa uthandaza usikubona ndiyonqena mani ukuthandaza, ndiyonqena ukuthandaza, andiva ngathi khona into ethi mandithandaze. Uthi uguquke ebhedini ngelo xesha siyatsho usazela bathandaza, endaweni uba uthandaza uyaguquka wena ebhedini, endaweni uba uthandaza uve ungene kuWhatsApp, endaweni uba uthandaza ungena kuFacebook, endaweni uthandaza uncokola iqala indaba uphuma ngaphandle mntakaba. Uyonqena ukuthandaza sistage sokuqala ke eso. Funeka woyise loo madimoni anjalo athethayo nenhliziyo yakho nengqondo yakho, akuxelele ubana khawukube busy mani zezinye izinto, uyeke le nto yakho yokuthandaza. Once udecide ukuthi anyani makhe ndithandaza, ndagqibela nini uthandaza Nkosi yam, makhe ndiqalise ukuthandaza, ungena ke ngokwistage sesibini. So which means woyisile lana amadimoni ebekwenza ukuthi akubophe, akhutshele ukuthi akubophe ungakwazi ukuthandaza. So bese ungena ke ngokwistage sesibini ngoba ke ngokwesistage sesibini once uqalise ukuthi baba egameni likaJesu waseNazaretha uthandaza, uSathane uyafika afike neengcinga zakhe, zingcinga zakwamoya neengcinga zakwanyama, but ke ziyaqala ukuthi ziyathanda udominator ezi zakwanyama iingcinga mntakabawo. Whereby uSathane acingisa khona into yobana acingise ngepapa mntakabawo, acingise ngokutya, acingise ngefowuni, acingise ngabantwana bakho, acingise ngomyeni, acingise zonke izinto nje ezi zingazukwenza ukuthi uthandaze ufocus abe mthandazweni. Even though uqhubekeka wena uthandaza uthi Nkosi yam ndiyathandaza egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, but ingqondo yakho yona ibithwetyuliwe, imkisiwe nguSathane, ingekho kule nto oyenzayo. So okanye uthi uyacinga ngapha ecaleni mntakabawo, ucinga izono zakho, ndingaba sakuthandaza into serious na Nkosi yam, sendimone kangaka uThixo, kunini umoya ingcwele ndixelela ubana mandithandaze but ndingathandazi, isono sam nasi asibeke kuSathane zonke izono zakho phambi kwakho mntakabawo, azibhale zibe incwadi zikuvalele ukuthi ungakwazi ukuthandaza. Xa sekufikelela leso stage sinjalo funeka ugqobhozile apho woyisile kuloo level leyo, lo stage 2 okanye lo level 2, ugqithele kwi-level engasentle
So xa sowungena ke ngokulevel engasentla uziphusha futhi ukuthandazela uziphusha ekuthandazela mos abanye baphela kulevel 0 ukuthandaza abanye bangene kulevel 1 zithi zakufika zancinga ayeke ulevel 2 ke ngoku naye kulapho ngokucinga ngezenzo zakho ke ngoku umntaka bawo into bana Nkosi yami kufanele ba ndenza into ethile yaza ndiyenzanga into ethile ndenzanga just because when you start to pray kulapho ubuya ingqondo yakhe yabuya mos iqalisa ufocus iqala uncinga normal because there's too much noise apha emhlabeni so that is why kubalekile ukuthi ungumzalwane uthandaze ngoba kukhona ingxolo eninzi ungena ku social media kunengxolo there is too much noise uvesa istory uphuma kwesi story uvesa istory uphuma kwesi story uvesa istory zonke ezi story ziyakudraina spiritual fana nokubukela istatus uthi usabukela istatus udibana nesinye istatus udibana nesibhlungu udibana nesonwabisayo udibana nesenza umphefumulo wakho wophuka okanye uxhaleke zonke ezazinto eza mood swings okanye ezazinto zibane zikwehlisa zikonyusa zidraina i-spiritual body sakho ukuthi uqalisa ucinga ngento ezininzi now once ustarte ngokuthandaza kulapho ingqondo yakho ibuya khona yonke iyabuya ke ingqondo yakho once ibuya ingqondo yakho kulapho ucinga khona ke ngoyizenzo zakho ba Nkosi yami khandiyenza into ethile kane ubana ndimfonela bendenza umfonela ngelixesha uqhubekekayo uthandaza kunezo zinto ezinjalo eziringayo apha engqondweni yakho zizokuphazamisa ngamandla obumnyama ngamadimoni ango alwa nokuthi ungakwazi ukuthandaza abaninzi ke bayaphela again apha kwesi stage eso umuntu ayeka ukuthandaza mntaka ba aqoma make ngiqale ndiphendula la call make ngiqale ndiphendula la WhatsApp make ngiqale ndenze leya into make ngiqale ndiyojonga ubani phaya kula ndawo umkile ke ubethiwe oyisiwe ngamandla obumnyama oyisiwe ngusathana xa wenza into enjalo so once woyisa nalapho uthi hey ndiyazibona manje izinto ezifika apha engqondweni yami but ndifuna uThixo mna enhlizweni yami ndifuna ude ndizive ndibambene naye uThixo uyaqhubeka kuyaphusha once uqhubekeke ke ngokuphusha uqhubekeke uphusha kuzo zonke izingcinga ezikutsalela ngasemva mntaka ba ukulapho ke nguziva ungena ke ebukhoneni bukaThixo but izwe ke ngokuziva ba tshini ndiyabambana ndiyayiva manje into ba ingathi khona incasanyana ngoku ndiyaziva ngathi ukhona ukuflowanyana kancinci ngoku apha ekuthandazeni kwami noko ingathi ndiyaqothoza uqhubekeke uthandaza but xa uqhubekeke ngokuqala ungena kwesa stage eso sinjalo fumanisa ukuthi ke ngoku uthi usathandaza mntaka bawo usathana akushifte nje ngendlela ethile nje akushifte ngendlela ethile ongaqaphelanga ngayo uthi uyathandaza mandenza umzekelo ke ngalento ndiyithetha andibona masiba ndithetha fasting ngoku uthi uyathandaza uqhubekeke mhlawumbe uthandaza ngale pace endithetha ngayo uyathandaza babegameni likaJesu waseNazaretha uNkulunkulu wamayingcwele akuligcwalise ngamandla kwegameni likaJesu uthi usaqhubekeka uthandaza lo mthandazo onjalo kusike kufuneka mosxa uthethayo uthethe njengenyazeleka uginya ingwiqi mntaka wami ukuphoza njengoba ngiqoba ukwenza ukuphoza mntaka baba once uphoza usathana ugada eza ndawo zinje because xa uqala uzoginya amathe okanye uzophoza akuthatha usala bubu kade uhamba ngale level le uthi uqala ke ngokuthi uthi uzothandaza uyaqhubekeka mos uyathandaza uhamba ngale level le once uthi usaqhubekeka apha ufuneka uthanda once uphefumulile okanye uginya amathe once ke ngokuginya lamathe okanye ukuphoza nje kancinci akungenisa usathana uthi ungena ku level engezantsi ke ngo xa sowuphinda futhi uzema sowulapha level uthi xa uphinda uqhubekeke uyusehla so ndenza umzekelo ngale nto ndithetha ngayo babona amandla ligcwalise ngamandla akho moya wenyaniso egameni likaYesu Kristu waseNazaretha moya namandla onke ndincede ke uNkulunkulu wamayingcwele in the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth Jehova phila nguThixo yabona so benikade ndiflowa kakuhle ngikade ndihamba kakuhle apha kulomthandazo wami but kwanyanzeleka uba ndiphoze once ndaphoza ndehla ke xa ndiphinda ndiginya amathe futhi okanye ndiphinda ndiphefumule ndiyaphinda ndiyehla ndiyaphinda ndisehla kulapho ngozodinwa khona uyeke ke ngonoko kuthandaza so usathana uyakulwa ke ngona once ungene kulo level ngathi ufuna ukumva kancinci uThixo uyakulwa ngezinto ezizi-tricks ezinje zincinci ke zinto ndithetha ngazo but zi-very powerful ekuthini usathana akubambe ngazo kanti ke ngoku into ebalulekileyo kufuneka uyibambe momentum lena yakho mntaka ba okanye ispeed esohamba ngaso kuthandazela ubuyaqhubekeka uyathandaza uthi babegameni likaJesu waseNazaretha akuligcwalise ngamandla akho moya oyingcwele njengoba ndiqhubekeka ndigcwalise ngamandla akho moya oyingcwele ndiyaqhubekeka mos njengoba ndiqhubekeka ndithandaza kukhona amanye amazwi abekekayo apha ngaphakathi enhlizweni yami neka ndiwathethile so la mazwi funeka ndiwathethile xa ndigqibophoza okanye ndigqibophefumula okanye ndigqiboginya amathe funeka ndingayiyeki la momentum endihamba ngayo endaweni yaloo nto
le ndiye ndinyusa inhliziyo yami, ayibo, amen. So noba ke umhlaba ndizukhwaza kakhulu because indaba yomthandazo ayisikho sekukhwazeni kakhulu okanye ukuthetheni phansi kakhulu, but it's about inhliziyo yakho nokuqhubekeka unzula ekumfuneni uThixo ufuna kanye loo nto leyo injalo. So uSathane kuyafika ke ngokuphaya kweza ndawo ezana akubethe mhlawumbi ngokuthi uthi xa uginyayo amathi akubomba hayi sendihambele ezantsi uthi xa uqhubekeka uphinde futhi uyutshona lapho kungena khona ne-doubts ke ngumqondo ingathi awusasebenzi lo mthandazo, hayi uvele uyeke nje ukuthandaza mntakababa, and of which nguSathane ukunqobile ngaloo ndlela leyo injalo, uphele ungekayofika ungekagqobhozeli ungekayobambana naye uThixo ncakasana. So uphela apho kuloo ndawo leyo ke ngoba uyawugqiba ke ngokumthandazo wakho, haleluya. And then ke ngoku ubugqithile kuleni ndawo uqoma thini, hayi Sathane uyaxoka ngegama likaYesu Kristu, I'm gonna push utsho mosaba ngaphakathi enhliziyweni yakho, ndiyaphusha okwanamandla ukuthandaza, amazwi aphuma ukuthandaza, but ndiyakufuna ukukuthandaza, ndiyayifuna laa nto endakhe ndayiva before, olwathando nankade ndiliva before nasemthandazweni, ndifuna lona enhliziyweni yam. You push and then xa uqhubekeka uziphusha kanjalo ungena ke ngokustage number 6. Ustage number 6 dasweke ngothwetshulwa ngumoya ngcwele. Ngamanye amaxesha sithi uthwetshulwa ngumoya ngcwele, umoya ngcwele is taking control, he is taking over umthandazo wakho. Awusasokoli ke ngokuthandaza ngelo xesha elo, uncedwa nguye umoya ngcwele. Awusacingi nocinga uba uzothetha ngantoni, uzothandaza ngantoni, but uyaziphumela umthandazo. Dasweke ngokufuneka ungene khona ke uyabona kuyaqaleka ke ngokuthandaza xa sowulapho kule ndawo le. Ndithetha ngomntu bazana obekulevel 0, umuntu ebengakwazi ukuthandaza bese ke bela umthandazo. So kufuneka uziphushile ukuze uzofikelela kulo stage number 6. Uyaziphusha, uyazinyanzela inyama yakho, uyayixinezelela phansi inyama yakho uzofikelela ke ngokuthini umoya ngcwele akuthatha icontrol ke ngophezulu empilo akuthethisa bese kubonisa izinto ube soqhubekeka uthandaza ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Yabona ke ngolanto leya inceda ke ngoxa sewufikelela le level ubufuna ugqobhozela kakuhle uzofikelela nakuleni level, uneke igama negama olithethayo uliminishe, into nento oyithethayo uyiminishe. Uba ndithi ngegama likaYesu, understand ukuthi xa ubiza igama likaJesu kwenzeka ntoni na. Xa sibiza igama likaYesu noba uSathane bevalile, uyafika igama likaYesu liqabele livula indlela mntakaba, ulibiza igama likaYesu khona uthi noba uphelile umthandazo ungenanto yoqhubekeka uthandaza, ulibiza igama likaYesu ngegama likaYesu uqhubekeke nokulibiza igama likaYesu. The more uqhubekeka nokulibiza igama likaYesu, ikhona indlela evulekayo ikusa ku-stage number 6 awebhayi uzobambana nomoya ngcwele. Then xa sewubambene nomoya ngcwele uyeva ke ngokuthi hey Nkosi yami andisazenzeli ngokunokwami ngoku, ndiyeva uba ndiyenziswa, andisazithetheli ngokunokwami ngoku, ndiyeva ukuthi umoya ngcwele uyandithethisa ngokunokwakhe. Then umoya ngcwele ukuthetha kunyusele kwilevel engasentla ke ngoku, nilevel engasentla ngoSathane naxa ulapho ku-stage number 6 uzokuzama ngezi zinto sendithethe ngazo before. Webhayi kuzove ungena i-call, webhayi kuzove ungena i-message ka-WhatsApp, webhayi kuzove ukuthi gqi ingcinga, webhayi kuzovela nantoni na ezokuphazamisa ukuthi usuke kule level lena oselukuyo kule level number 6 because Sathane akakufuni apho le level ngoba once wahlangana nomoya ngcwele daswe aluza khona uSathane yena because amandla ethu ukuqhubekeka nokuthandaza axhomekeke kumoya ngcwele, awaxhomekekanga kuthi, axhomekeke kuye umoya ngcwele ngoba nguye umoya ngcwele owaziyo indlela nenhliziyo kaThixo. So dasweke ngoSathane angafuni ukuthi siyofikelela khona. Baninzi ke baphela apho kule ndawo bayeka ukuthandaza bengekayofika ebunzulwini bukaThixo. Nento ndithetha ngayo, it can take 3 seconds, I mean 3 minutes ukuzofikelela kuyo, it can take 30 minutes, it can take 1 hour ukuze uzongena kule level number 6. Uyaxhomekeka ukuthi uzijula kangakanani kuThixo, ningaphi imikhosi futhi oyilwayo eqhubekeke nakho nokuthandaza kwakho nendihliziyo yakho ivule kangakanani na. So iyadependa nokuthi uThixo kuzoka sometimes ekufundisa enye into, ekufundisa enye. That is why xa kubalekile ukuthi uthandaze ube namaxesha okuthandaza wedwa because enkonzweni alibikho lo xesha elo webhayi uzothandaza ngokuthi egabalala uzofikelela to the point oba ubambane nomoya ngcwele okanye uve ukuthwetshula ngumoya ngcwele okanye uthethiswe ngumoya ngcwele. So that's why ke ngokuba kubalekile ukuthi umzala abe namaxesha akhe okuthandaza eyedwa angaxhomekeki kula mithandazo yasenkonzweni because imithandazo yasenkonzweni ukuthi usathi uyathandaza uve nanko omnye ehlabelela ngapho lacala ngapho phazamiseke yonke lento le. But ke nasenkonzweni uyakwazi ukuyenza lento ndithetha ngayo njengoba beqhubekeke ke ngoba ehlabelela wena yatshintsha igiya yakho utshona phansi okanye yaqhubekeka nawe uyathandaza. Xa sekufuneke ke ngokumisiwe pha ngaphambili
kukhona umuntu othethayo because imimoya iyathobelana once ube khona ngumuntu othethayo uyashifta wena again ungena kwilevel yokuncwina ke yokuthetha noThixo uncwina awungcoli ngoba ufuna uphazamise la muntu phanga phambili ungena kwilevel engezantsi ke ngowena whereby uncwina Thixo wamnceda ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha moya namandla uthi uyavuya phazamisa xa uthetha kanjalo ubebezelisa imilebe ungene kula level engene u1 yokubebezelisa imilebe whereby uqhubekeke nokuthandaza ngaphakathi enhlizweni yakho bezelisa imilebe awuphazamisi lo ushumayelayo ke ngelo xesha elo uyakwazi ukuyenza the whole service kude kuyogqitshwa okokuba uqale uthandazo wena haleluya okokuba uqale uthandazo eqaleni inkonzo kude kuyophela iservice okokuthandaza lanto ishunyayelwayo phaya ayikuphazamisi xa usenza lento ndithetha ngayo ayibo amen so uyangena ke ngoku ku level number 7 xa soqhutshwa ngumoya ngcwele ungena ku level ngomoya ngcwele akuthathe akuchilele ke ngoku ubuze bakho akubonise nezinto zakho akumone nezinto uyazenza akubonisa umoya ngcwele yabona ke phamntana wami uyawaphazama pha kulaa ndawo bengafanele uba uyawathetha nalaa mntu kulaa ndawo leya ingxaki yakho uyawabetha kalapletile ingxaki yakho unomsindo wena iyabona ke ngoku le level akafuni nokubona usathane umuntu ozongena kule level because that's why kwakhiwa khona umzalwane ke ngoapha uyakhiwa xa sofikelela kule level that is why abazalwane abaninzi ngoku sekunzima nokukhupha ishumi sekunzima nokunikela sekunzima noba nobulungisa sekunzima noba nothanda it is because noba umuntu uyathandaza akafikeleleki kule level akafikeleli in this level yokulungiswa ngumoya ngcwele because umfundisi nangashumayela umzalwane angashumayela ngoba xa ishumayela la mzalwane pha ngaphambili uzoba nento enhlizweni yakhe hayi khona lo ave ngayo kodwa xa usofikelela kule level uthandaza uzufikelele kule level kuba umoya ngcwele ngokwakhe athethe nempilo yakhe you will know ukuthi nguThixo uthetha nawe akungomuntu ove indaba zakho akusibo kuhletshwe wena ukuze kube kuyathetha la muntu pha ngaphambili kulapho kulungiswa khona kulapho akhiwa khona umuntu ke ngoku that's why ke ngoku izilwimi zivela khona. Amen. Because enye into le esiyileqayo singabazalwane umuntu aleqe ushakarazisa umuntu akaba athethe ngezilwimi kodwa engoyisanga kwalapha ekuqaleni nezilwimi zakhe zomile akeva Thixo akakheki lo mzali kudala wathetha ngezilwimi kodwa icharacter yakhe ayitshintshi ibisithi iBhayibhile yona othetha ngezilwimi uzakha yena so kutheni lo mzalwane engakheki nje kodwa uthetha ngezilwimi iproblem yakhona akafikeleli kulo level number 7 whereby elungiswa ngumoya ngcwele apha kwenziwa khona kulapho uqozwa khona umuntu ke pha umoya ngcwele aqala andiyifuni le nto uyadiphazamisa mzalwane kuleni ndawo ngeba ndifuna ukukusa kude ndifuna ukubonisa izinto ezami ezikhulu kodwa wena ulibele yileni into phuma kulaa mzalwane phuma ukuhlobaneni nalwana umuntu phuma kwesasixuku phuma kwaba bazalwane andikufuni kwaba bazalwane ndifuna wena ndifuna ixesha kunye nawe kulapho umoya ngcwele ke athetha nawe khona yabona ke apha kuye kubonakala ke ngoku yenzayo nalapho uSathane uvela athi usakubonisa umoya ngcwele ezinto eziqoba yazi ndifumene akwenza ukuthi uphume uSathane ayibo amen ngelo xesha la ukagqiba ukuthandaza akwenza uSathane uthi ndiyifumene into bebe ndiyifuna yini inkosi yami kwixesha lonke ningandiyoxolisa kulaa mzalwane uhambe ke mntakabawo so uhambe uyokhwela efonini uyoxolisa kulaa mzalwane awukeva noba umoya ngcwele bethe yenze kanjani lena ebesakubonisa nje into yobana unento enje ngakubani unale ngxaki ngakubani and then uyaqhubekeka nokuyenza le nto lena nawuzungena ezulwini nako wena ubaleka awukaxelelo ke ngoku into yobana uyenza kanjani uyisolva kanjani le problem okuyo ayibo amen ustage number 7 ubalekile lo stage lo bazalwane ukuthi wakhiwe ngumoya ngcwele mntana xa uthetha ngezilwimi kuba nezinto ezenzayo njengoba uqhubekeka nje nokuthandaza uyaziphusha uyaqhubeka sawuphusha nangumoya ngcwele ke ngoku ba xa sithetha izilwimi asithetha into esiyicingayo but zithetha siqhutshwa ngumoya ngcwele sithetha ilanguage asingayaziyo siqhutshwa ngumoya ngcwele awucingi into yobana ekudala mani sithi ra njengoba ndithandaza njengoba kha manitshintshe ngoku hayi noba kudala noba noThixo noba kazi neva manitshintshe ngoku ndibethe ngenye ilanguage mntaka baba hey bazalwane ayinjalongo awuzicingi ezi zinto ezi zinto ezenziwa ngumoya ngcwele xa uziqaphele kakuhle ubobona uzothi uzama ke ngoku uthetha ilanguage yakho xa uzama ke ngoku okanye uzama ustop ubuqhutshwa ngumoya ngcwele awuyeki ukuthandaza uyaqomba noba ufuna uthi ngegama likaYesu ngesixhosa eso ngesizulu sakho ufuna uthi ngegama likaJesu ngegama likaYesu awusakwazi uyithetha ngoba uqhutshwa ngumoya ngcwele awuzenzisi uyenziswa nguye umoya ngcwele that's why ke bazalwane sakhiwa khona ke apha ku stage number 7 kubalekile ukuthi uthandazele ukuze uyofikelela apho kweso stage eso sokuxozwa nguThixo kwakheka ubuhlobo kwakheka ubunye kunye noThixo ke ngo apho ke ngo
asogqobhozile waqhubekeka nokuphezista awayeka ukuthandaza kulapho ungena khona ke ngoku stage number 8 lapho ke ngovuthixo nyani ke ngo uve kube nento ngathi ziyabili lapha ngaphakathi apha kuwo mntakaba uve njengoba isithi iBhayibhile ithi kuyogqabhuka imithombo yamanzi ngaphakathi embilini nwa kuye kwenzeke ezo zinto ezo uve yayinkosi yami kunento yenzekayo apha ngaphakathi apha kum andiyazi bona kunento yenzekayo kunento egqabhukayo andikwazi ukuyeka ukuthandaza ngaba ndithi nele ngokuthandaza kodwa kunento ngaphakathi kum indenza ngiqhubekeke ndithandaza indenza ngiqhubekeke ndithandaza indenza ngiqhubekeke ndithandaza kulapho kuvela khona iziqinisekiso from God ke ngo that is i-promises zikaThixo zivela athi Thixo ndinawe mntana qhubekeka continue andinawe uyenzeka njengoba ingathi akwenzeki nje kunento ezenzekayo ayibo amen oh Jesus kumnandi ke uba lapho kule level leyo that's why ke uyonyuswa ke ngoxa sofikele kule level uyonyuswa ngobuxozi kwamaswalungiswa ndathathwa ngokubekwa ethroneni ayibo amen oh Jesus imnandi lento ndiyithethayo uyanyuswa ubekwa ethroneni ke ngo that's why ubekwa apho kufanele ukuthi ube khona kahle kahle ngoba iBhayibhile ithe sinikeze ubukhosi phezu kwendalo yonke sinikeze ubukhosi phezu kwabantu bonke kanye phezu kwezinto zonke ezikhona emhlabeni so ubuyiselwa ke ngo back to endaweni yakho landa obefanele ukuhleli kuyo ebukhosini that's why ke ngo uba ikumkani you rise uyofikelela ngaphezulu kwehlabathi ufikelele ngaphezulu komkhathi ufikelele ngaphezulu kukaSathane wabhayike ngo you command uthetha ngezwi kwenzeke uthetha namademoni kwenzeke nkosi yami kuyenzeka kuyonakala nje kwaSathane that is why uSathane engafuni umzalwane ozogqobhozela azozofikelela on top of him njengoba ehlela lapho kule ndawo nje uyagqobhozela usizofikelela phezulu kwakhe yena nguSathane oh nkosi yami uthetha ngamazwi you destroy the kingdom of darkness lapho ke ngo kuzaliseka lamazwi atsho ukuthi sizindlala ifa zezulu we are the royal priest mntakaba singabasebukhosini bukaThixo sinikeze amazwi okuthetha sayinkosi yami kuJesu uphila ngaphakathi ko I no longer live but Christ lives in me uphila ngami uthandaza ngami wenza izinto ngami uJesu kulapho kwenzeka khona imiqondiso nemimangaliso wow Jesus Christ of Nazareth ufumana izinto zasezulwini ipackage kapho mntakaba that is where you become anointed that is where ufumana anointing call webhayike ngokuthi noba uyathandaza noba uyathetha noba wenza ntoni kuyenzeka nje because ugcwaliswe ngamandla kaMoya you know who you are iverses ziyachileka nje mntakaba zichile iverses eziqoqa wena nezikwenza ukuthi uzazi ukuthi ngubani unamandla angakanani naphezu kweSathane hayibo amen then nxa sawuqhubekeke ke ngokuqhubekeka usivo bobumnandi bokuziva ukuthi hey ngigcwaliswe ngoMoya ngo I am anointed nento ndiyithethayo ngo ndiyayazi ukuthi Nkosi yami iyenzeka ayibo hallelujah you become ke ngobuyele ezantsi ayibo amen nguMoya Ngcwele futhi lokuqhubayo kwenzisa zonke izinto lezi uyabuya ke ngo fikelele kwi level webhayi uzipha uthi ndiyancwina ngoko sometimes lena lo stage 8 kulapho uncwina khona uyivela wehle njengoba bendithethela phezulu ufikele kwi level wophawu uncwina uvuka there is groaning in my spirit kukhona ukuncwina okungathetheki lanto uMoya Ngcwele kuthiwa usincuna ngezincuna ezingathetheki uyeva man hey kunento eyenzekayo kuyento eyenzekayo ndiyaziva ndiyaqotywa ngo ndiyaziva ndiyathanjiswa ngo uMoya Ngcwele uphezulu kwempilo yami kuzaliseka sathi umoya wenkosi uphezulu kwami undithumile ukuba ndiphilise enkosi yami hayibo amen Jesu kulapho unikezwa khona nemisebenzi ke ngo ekufuneka uyenzile emhlabeni unikezwa nezinto uThixo oh Jesu mighty God hayibo amen sibuya siza apha ke ngoku stage number 9 hallelujah that's why ngisengena ku stage number 9 apha egqibeleni le stage 8 uthu stage 8 ukuthumela ku stage number 9 webhayike ngo ingqondo yakho ivuleka mntakaba ungena kwi stage sokumeditate sowugqibile ke ngokuthandaza okanye sowuthandazela phansi but you keep on umfuna uThixo you keep on umfuna uThixo Thixo thetha nami ngo Thixo thetha nami ngo uyathetha uMoya Ngcwele ngaphakathi enhlizweni yakho kunezinto ezithila kunento ezombulayo uMoya Ngcwele ke ngokwenhlizweni yakho ukunikeza imiyalezo mntakaba uyameditate ngezwi likaThixo akunikeza imiyalezo sometimes ude kufikele la kwi point yoba uthule ekuthuleni
kwakho kuzimvula yeverses, kuzimvula yamazwi ethetha nawe, kuzimvula yamazwi ekuxelela uba yenza oko yenza oko nekuye kuba nekuyovuselela uba nekuwenza into ethile, nekunikele phaa mzalwane wam, nekuyonikela nakulowana umntu umfundisi phayana njengam umfundisi uCwasi. Hayibo, amen. Njengoba ufuna eqhubekeke eshumayela nje, akusapote lo msebenzi awenzayo ukuze liqhubekeke libheke phambili elivangeli. Ndenza umzekelo ke ngam, but umzekelo wam unyanisile. Hayibo, amen. Uyaqhubeka uyaxelela ke ngozizini nguMoya izinto noma uzenza, athi uxelela uThixo nento akubizele zona ke zifikele lapho kule level yoko kumeditate ke ngoko okanye yokuba ube calm ke ngoku lapho uThixo aphinda aqhubekeke ethetha khona esayina istampu. That's why ke ngokubalekile ukuthi okay, that's why kubalekile ukuthi ke ube nayo nepen nephepha xa uzothandaza before uyathandaza, because unezinto uMoya Ingcwele utyhila zona uzibhale phansi zonto ezo akutyilela zona uMoya Ingcwele. The more utyhile eqhubeke kuzibhale izinto is the more nazo zingaphinda zikuqalelise futhi ekuthini uphinde uthandaze nangazo, awupheli ke ngokumthandazo wakho. That's why ke ngokwazi uthandaza oma 30 minutes usenyuka uya kuma hours, usenyuka ude uyofika nokuma 2 hours, zonke zonto uqhubekeke uthandaziswa nje nguMoya Ingcwele. La ngeke ukwazi ke uzenza izinto ezo xa ulimitheke ngela xesha lasenkonzweni, nimithandazo yasengotsini le ndithetha ngayo. That's why kufuneka sibuyele khona abazalwane. That is why singasamvuthi Thixo thetha nempilo zethu ngo, it is because kunqabe abazalwane okanye sinqabile ku stage 6 7 8 9. Hayibo, amen. Sinqabile kwezo stages ezinjalo zokuvuthi Thixo ethetha nathi emthandazweni, zokuva message zazivela ukuthi xa i-messages zisuke ezingqondweni zethu, uthi umuntu akaba uthi uyaphakama ngelinye ixesha ke ngo usiye epulpit uqoma nale message ekho enhliziyweni yakho, uthi uyaqala uthetha vele kuphuma enye imessage, uMoya Ingcwele akuthatha akuthwebule akusekwenye imessage, because laa nto yenza emthandazweni nilena yenzeka noba sowushumayela. Yonke le nto ndigqiba uyibalisa ngoku yenzeka even sowushumayela. Sometimes uthi uyaqala ushumayela vele unqabe ngavesi ungabikho kwavesi umntu ongayithethayo. So the same thing yenzekayo xa uthandazayo is the same thing yenzeka naxa ushumayelayo. Yabona into enjalo. So ke it's very important ukuthi singabazalwane sifikele kwezo stages ezo semithandazo. Hayibo, amen. Then ke ngoku stage number 10 uthi uphakama ke apha kulomthandazo lowo mntakaba ube sowugcwele ngamandla i-anointing nje kaThixo, uzazi nje nezinto uThixo azithethileyo ke ngoku enhlizweni yakho. uMoya Ingcwele ke ukunikeza konke uziva manje kwenye level. Hayibo, amen. Hallelujah. Nemimoya ke ngoku iseyakuthobela mntakaba ungumuntu omkhulu. Hallelujah. But ke ngokulapha kufuneka uphinde wanentobeko enhlizweni yakho. Amen. So it's very important ke bazalwane ukuthi sizihambe zonke ezi stages emthandazweni wethu sibe ngabazalwane abagcwele umthandazo. Let us go back to the secret place. uJesu wamoyisa uSathana enhlanga. uJesu wamoyisa uSathana ngokubana athi xa bemncoma abantu besithe waze waphila umuntu, kwaze kwavuleka imehlo lo muntu, kwathi igcwala icrowd, asikwathi uJesu cishe abaleke. Hayibo, amen. Athi cishe angabonakala kuthiwa yimane hamba ayozithandazela kwindawo ezizodwa, endawo ezifihlakeleyo, hamba uyothandaza uYesu. Sometimes wakwazi uthandaza uJesu ubusuku bonke angalali, okokoko ethandaza ubusuku bonke kuzoke ke ngo edilishana nezinto ndithetha ngazo, ehamba kwezi stages endithetha ngazo. That is why xa sekebuya ke ngoko ubuya amadimoni sekemthobela, ubuya amadimoni seke sithi buthi idimoni maliphume liyaphuma idimoni. That is why uJesu ebuye ngenye imini pha entabeni sukothandaza noPeter noJames noJohn, buye ukuthandaza, ufika abafundi betatsalisana nedimoni bengakwazi ulikhupha idimoni. Nabuza abafundi alikhalimele kuJesu lo demon lihamba, ababuza abafundi, hayibo kanti uJesu senze ntoni? Hayibo, amen. Kuthe singakwazi yini? Athi elihlobo lamadimoni aliphumi kungengumthandazo nokuzila okudla. That is why ke le list yonke funeka uhlale uyi-apply empilweni yakho, because noba ungathi ubephaa kwilevel ephaphezulu, you need to go through this list again and again and again and again and again and again. Qhubeke kubheke phezulu. Hayibo, amen. uJesu ke makasikelele. Ndiyabulela kakhulu egameni likaYesu Kristu. Nansi ke ifone number yami escreenini, oba ufuna uthandazisa okanye nento ohalela ukuthi uyincokole egameni likaJesu okanye ufuna uyihlambulula in Jesus mighty name. Nansi ifone number yami ngayithatha ke apha escreenini, unifonele uthethe nami ku-WhatsApp. Hayibo, amen. Thixo akusikelele kuba uyimamele ke le audio lena okanye umamele audio. Ndingumfundisi uBathandwa Cwasi okanye bukele Facebook, ndingumfundisi uBathandwa Cwasi on YouTube, and ndinguBathandwa Cwasi ku YouTube. On Facebook you can like my page at PST Bathandwa Cwasi. Every day ndiyabhala ke pha intshumayelo, almost every day in fact, amen. Bhala intshumayelo pha ezandla umphefumulo okanye ezandla umuntu wangaphakathi. uYesu ke makakusikelele mzalwane wami.
ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho. I hope ukuthi uvile qalisa ngokukuthandaza ke apply lento oyivileyo namhlanje. Thixo ke akusikelele nokuthi buyafuna bazalwane kakhulu ndiyayidinga kakhulu into ekuthiwa ngumnikelo. Amen. Ukuze niqhubekekise elivangeli lishumayelayo. Hallelujah, because I need ukuthi ngoko sisibuyisele ndinemission okanye kunento ebekwe nguThixo enhlizweni yami yokubuyiselwa kwezinto back to their position okanye back to level zazo. So nathi singabazali sibuyele kwi-level yethu. Amen. So ubufuna usupport ke lo msebenzi endiwenzayo nansi eCapitec account number yami. Amen. Usupport because ziseninzi kakhulu bazalwane into endisafuna ukuzenza. Even nale camera endiyisebenzisayo ngoku apha imali. Yonke into endiyenzayo imali, idinga imali lo msebenzi. UThixo akuncede nawo. Amen. Nansi account number yami kaCapitec ke and ibhalile lapha escreenini okanye ke oba ondiva over ifone okanye kwi-audio. Nansi account number yakwa Capitec ithi 124 988 7907 124 988-7907. Amen. uThixo ke akusikelele enkosi kakhulu. Ngicela ke ukwenza umthandazo. Father God, in Jesus mighty name, ncede kumntwana wakho ngoku egameni likaJesu waseNazaretha. Yabuyele emthandazweni ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Inhliziyo yokuthandaza, inhliziyo yokulambela, ukuthetha nawe, inhliziyo yokufuna ubunzulu bakho Thixo mayigcwale phezulu empilo lomzalwane. In the mighty wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga futhi ndiyakholwa Nkosi uJesu ukuthi sekwenzekile in Jesus mighty name. Ndiyabulela kwenzekile ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Mzalwane wami ndicela undenzele enye into. Please share this message. Please mayihambe igqibe ihlabathi lonke okanye igqibe iSouth Africa yonke since sayithetha ngeSixhosa. Ayibo. Amen. Mayihambe igqibe iSouth Africa yonke. Please share it. Noba ke mhlamba uyikholele nale into yomnikelo bese ndiyithethe ngayo ukhona ozoyikholelwa yena. Amen. Omhlamba usikelele le yakuqala uyifuni le yesibini. Hallelujah. So yeke le indawo mgqithisa imessage le ukhona ozoyiva yena ancedakala okanye achukunyiswa nguThixo. Ndinithanda nonke ke ngameni likaJesu waseNazaretha. See you again in Jesus name. Please subscribe ku YouTube channel yami Bathandwa Cwasi. Enkosi kakhulu. God bless you. Amen.